treenita. Laane kasnaab lõppu nii ja tuleb. Ja tuleb. Aga mängida on veel palju. Ja toob. Ja pall korral. Laane pikalt palliga. Saatus tuleb kasvesse. Ja sõõõ! Seda demonstreerib. Laane Tom Saldre vastu ja sööd Robertsonile välja, kas paneb Ameerikanega kaugitel lauas. Harris, Edissi vastu, Laane viies ja kui muidu kolmood läheb palli kaotuseks, nüüd Robertson peab kiiresti kaitsesse tagasi jõudma ja Rait-Riivo Laane. Hentada. Ma ei hakka, siis siia mängu tagasi enam asja täna ei ole. Veidemann ja korvialt viske mööda. Üsna lohakad selle palli korvi poole teile laseb ja nüüd joi, mis söötu läheb seatud Martin Paasoja panema. Samuti ikkagi aastal koondisesse kuulunud ja välisliigades ka mäng. Jätkab tagaajamist miinus 22 pealt ja super söö täriselt välja Laanele ja hoi Laane, mis toimub ja oma vanale meeskonnale niimoodi siia kolmanda veeranda ja lõppu ja tegelikult selliseid asju on sellise Saavati palli kätte ja Härise kiir rünnakus ja ülevalt Sakis käest kätte Laanega üle joone poole säkis Sakis sätib Laanele katte nüüd tuleb kolmene ja nüüd läheb see ei ole üldsegi mitte lihtne ja sealt tuleb veel nii Vabandus 8-0. Laane kolmene. Ja teiselt poolt see. Ameerikasel Viginsil ka tänases kohtumises.
käsi valge ja saate isast peatreenerile Valdo Lipsule seal, seal midagi hetkel ei meeldinud ja ta ei taha nüüd peaks olema 9-0 juba kolmes Robertson rünnaku mõttes täitsa okei, aga teisel veerandaja siis seni vaid 6 on juurde tulnud Viimsi 13 vastu Laane ja hea tööd Robertsonile ja hetkel ikkagi